heb fenyw, does gen artistiaid ddim llwyfan i berfformio a datblygu. Heb hyrwyddwyr, does yna ddim cynulleidfa, heb gynulleidfa, does ddim gwyl ac yn y blaen. Mae'n un cylch mawr a bydd ein platfform o artistiaid yn mynd yn llai ac yn llai bob blwyddyn. Mae'r gefnogaeth gan y llywodraeth yn hanfodol i achub swyddi y bobl yma sydd yn y mantol. Helo, Marged dwi a dwi'n chwarae'r gitar fas i'r Cledrau. Llew Gwilym, dwi o'r band Gwilym. Un o oblygiadau mwy negyddol y coronavirus i band fel ni ydy gorfod canslo holl gigs yr ha. Mae gennym ni haf diflas iawn o'n blaenau ni. Yn ogystal a rhoi stop ar ein cynlluniau ni o ran gigs, byddwn ni ddim yn gallu mynd yn ôl i studio. Mi oeddwn ni wedi cychwyn ar y broses o recordio ein ail album, rhyw pythefnos cyn y lockdown. Felly mae ymgyrch gael Fiwsig Chwarae neu Let the Miwsig Play yn tynnu sylw at sefyllfa diwydiant cerddorol ac yn galw ar llywodraeth yn stan Sefyllfa i gefnogi y diwydiant yn ariannol. Efo holl gigs wedi canslo dros yr ha, dyn ni wedi colli'r arian honno bydde wedi mynd tuag at gynhyrchu'r album, achos yn amlwg mae'n broses sy'n costio. Mae'r diwydiant werth rhyw 5.2 biliwn o bunna yn flynyddol ac yn cynnal bron i 200,000 o swyddi. Felly mae'n diwydiant sy'n hanfodol, yn economaidd ac yn ddiwylliannol. Mae'n eitha anodd trio disgrifio'r teimlad o brofi cerddoriaeth byw. Jyst triwch disgrifio y teimlad ydych chi'n gael pan ydych chi'n sgrechu yn can ar ben sgwydda'ch ffrind, neu y byd ydych chi'n mynd iddo fo pan ydych chi'n cael eich suog yn harmonies neis mewn gig bach tawel. Mae'n anodd iawn gwneud bywoliaeth yn y byd cyflogadau fel mae hyd yn oed cyn y pandemig. Mae'n aml iawn yn make or break. Mae'n gymaint o bobl sydd ynghlwm â gigs trefnwyr, hyrwyddwyr a pobl sain i enwi dim ond 3. Mae'r gefnogaeth gan y llywodraeth yn hanfodol a i achub swyddi y bobl yma sydd yn y mantol. Mi nes i ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol y band i dynnu sylw at sefyllfa enbyd sy'n yna ar hyn o bryd, fel nath lot o bandiau eraill. A mi nes i gynnwys rhyw 4 llun o gigs diweddar a rhyw ddangos i bobl dyma sydd angen i achub. Mi oeddwn ni fel band yn croesawu'r newyddion bod yna 1.57 biliwn o bunna yn mynd i gael ei neilltuo i achub celfyddydau, a mae'n sicr yn gam yn y cyfeiriad cywir. Gret bod o'n mynd i warchod y venues mawrion, ond be am rei bychin sgynnon ni yng Nghymru er enghraifft? Be am y gweithwyr llawrydd cefn llwyfan sydd yn allweddol i fyd celfyddydol? Dwi yn gobeithio ddylwn ni drwyddi. Mae cerddoriaeth yn holl bwysig a dydy o ddim yn deg nac yn bosib disgwyl i bobl gario ymlaen oedd hwyllus da heb dal call. Ewch i'r gigs, prynuwch y CDs a'r crysau ti. Angen gofyn i bobl barhau i gefnogi diwydiant drwy brynu cerddoriaeth, prynu nwyddau, mynychu gigs pan fyddwn ni'n cael a gobeithio am y gorau. Chlydd bandiau ac artistiaid angen eich cefnogaeth chi fwy nag erioed.